Platt, platt, papperlapapp. Schönen goden platten Freedag, miene Lüüd. Un ik, ja, wat heff ik düsse Week allens erleevt? Dat weer ne bannig veel. Toletzt heff ik even, un dat weer wunnerbor, de eerste Heißweck eten in düt Johr. De gifft dat jo nich mehr so lang, nich? Nee, nur bit to'n Fasching un denn is vörbi. Dor mutt man sik ranholen. Ja, un dat hebbt wi even maakt. Un de hett so lecker smeckt. Aver so wat von lecker, jo. Ja, wat weer noch düsse Week? Jo, wi weren mal in de Elbphilharmonie un hebbt uns Musik un Texte von Eisler anhöört, bloots dat weer nich so, as ik mi dat dacht harr. Dat weer von de Akustik her nich goot. Eenfach nich goot. Wi kunnen nich veel verstahn un in't Vörgespreek, dat güng ok överhaupt nich. Jo, aver Elbphilharmonie an sik is ja immer ganz schöön un doran weren wi noch in't Hotel, hebbt en schöön Glas Wien drunken. Ja, dat kann ik nich anners seggen. Un hebbt över de Elv kiekt. Jo, wat gifft dat noch? Ja, ik heff mi opreegt över de Vollversleierung, dat 'ne Deern mit 16 Johr oder wat se oolt weer, dor in de School sitten kann un man kann ehr Gesicht nich sehn, nich? Wenn ik jetzt ok so immer so spreken wull, is doch woll nich schöön, nich? Un de Lehrers wüllt ja woll ok in't Gesicht von de Kinners kieken. Ik jedenfalls wull dat. Ik weer ja ok mal Schoolmeester. Ja, un wat weer noch schöön weer, dat wi nu endlich, oh, endlich, oh, ji glöövt dat ja gor nich, de Stüer för 2018, de hebbt wi nu henschickt na't Finanzamt. Oh, ja, dat is nich so mien Ding, ne. Aver de Stüerberader, de is to düer. Ja, nu mööt wi dat wedder sülvens maken. Na ja, geiht ja ok. Jo, wat weer noch? Ik heff mi bannig freit, dat junge Lüüd mi fraagt hebbt, of ik mit to'n Filmfest na Italien, na Bari, Terlizzi kamen wull. Im Mai is dat woll, Anfang Juni. Un dor heff ik nu, ja, en Flug bucht un 'ne Ünnerkunft funnen un nu freit wi uns, na Italien to fohren. Ja, zwei kleine Italiener, die wollten mal un so wieder, nich? Ja. Un ja, wat nich so schöön weer, un dat hett mi bannig beschäftigt, dat weer dat, wat in Thüringen ween weer, dat dor mit de Stimmen von de Faschisten en Ministerpräsident wählt worrn weer, een, de kene Mehrheit hett, un ik kann nur seggen, dat weer grauenhaft un dor is mi wirklich en beten angst un bange üm Düütschland. Wenn dat so wiedergeiht, 1933, dor sünd de Nazis mit de Düütschnationalen an de Macht kamen un wat anneres sünd CDU un FDP nu ok nich. Ik hoff jedenfalls, dat se sik betern doot. Un so, nu will ik mi aver ok nich länger opregen un ik wünsch jo en ganz dollen platten Freedag un en schönes Wekenenn. Un ik drink jetzt noch mal ut de Hamborg-Tasse, ja, vom Bürgerschaftsfest 19, nee, 2018. Okay, tschüss. Un jetzt mutt ik utmaken.